La chanson d'Hiawatha. La chanson d'Hiawatha est basée sur des légendes et des histoires de plusieurs tribus amérindiennes, mais surtout celles provenant des Indiens Ojibwés au nord du Michigan, du Wisconsin et du Minnesota. Elles ont été recueillies par Henry Ross Schoolcraft, le célèbre historien, explorateur, pionnier et géologue. Il était directeur des affaires indiennes pour l'État du Michigan de 1836 à 1841. Schoolcraft était marié à Jane Johnston, au Babam Vavage de Goka, la femme imitant le son des astres parcourant le ciel. Jane était la fille de John Johnston, négociant de fourrure d'origine irlandaise, et sa mère, au Shoguskadaweka, la femme de la Prairie Verte, était la fille de Vobo Jig, Fisher Leblanc, qui fut un chef de la tribu des Ojibwés de la Pointe, au Wisconsin. Jane et sa mère reçurent le crédit des recherches historiques, les authentifièrent et les colligèrent. Schoolcraft en fit la synthèse dans son œuvre, Algic Research, 1839, et en publia la révision en 1846, en tant que The Myth of Hiawatha. Ce fut à partir de cette dernière révision que Longfellow tira sa trame de fond pour la chanson d'Hiawatha. Longfellow commença à écrire Hiawatha le 25 juin 1854, il le compléta le 29 mars 1855, puis le publia le 10 novembre 1855. Dès sa publication, le poème connut un immense succès. Par contre, certains le critiquèrent d'avoir imité la forme rimée du poème épique finlandais Kalevala. Pourtant, Longfellow ne fit aucun secret du fait que pour donner forme à sa poésie lyrique, il s'était inspiré du conte de Kalevala. Cependant, il donna ouvertement tout le crédit à Schoolcraft, dans ses annotations au poème, comme ayant été la principale source d'inspiration de son chef-d'œuvre. Voici une note personnelle de M. Woodrow W. Morris. Les ancêtres de mon père furent des Indiens Ojibwés. Ma mère, Margaret Caroline Davenport, était fille de Suzanne Descarreaux, Ojiemaka, la femme du chef. Celle-ci était femme du chef Vobo Jig. Je me souviens que lorsque j'étais enfant, ma mère me berçait le soir en me chantant des couplets de la légende d'Hiawatha, surtout ce dernier refrain. Petite luciole, Wawatesi, petit insecte volant d'un blanc lumineux, petite créature dansante, mouche à feu, éclaire-moi de ta petite bougie, durant que je me repose sur mon lit, et que je ferme mes paupières assoupies. Woodrow W. Morris. 1er avril 1991. La chanson d'Hiawatha. Introduction. Vous allez probablement me demander, à quelle époque ces histoires remontent-elles? Depuis quand datent ces légendes et traditions? Avec leurs odeurs de forêt, avec leurs prés humides de rosée, avec leurs panaches de fumée s'échappant des wigwams, avec les crues des grands fleuves, ainsi que leurs fréquents retours, et leurs vombissements naturels, comme le tonnerre qui résonne dans les montagnes? En fait, je devrais vous répondre, cela remonte à la formation des forêts et des prairies, des grands lacs du nord-ouest, du sol des Ojibwés, du sol des Dakota, des montagnes, de la brousse, et de la plaine, là où le héron, le chuchuga, se nourrissait parmi les roseaux et les joncs. Je vous la retransmets telle qu'entendue, des lèvres de Navadaha, le musicien, le doux chanteur. Vous allez me demander où Navadaha a-t-il trouvé ces chansons si originales, et si spéciales à expliquer? Où a-t-il trouvé ces légendes et ces traditions? Je devrais plutôt vous répondre de cette façon. Il les a entendues dans les nids de la forêt, dans la hutte du castor, dans l'empreinte de sabots du bison, dans la vue perçante de l'aigle. Toute la gens-ailée venait chanter pour lui plaire, dans la brousse et la plaine, dans les marais mélancoliques. Il imitait le chétovek, le martin pêcheur, le man, le huard, le wawa, l'oie sauvage, le chuchuga, le héron bleu, et le mushkodasa, la perdrix. Si vous continuez à me demander, encore une fois, qui est Navadaha? Si vous me dites qui est ce Navadaha, je devrais répondre à vos interrogations sans détour, dans les mots qui suivent. Vous trouverez l'habitation du chanteur Navadaha, là-bas, dans la vallée de Tawazenta, dans la verte vallée silencieuse, sur les bords d'un paisible cours d'eau.
aux alentours du village indien. Et au-delà des prés et des champs de maïs, là où la forêt se propage avec ses bosquets de pins, chantant, vert en été, blanc en hiver, soupirant, et chantant sans cesse. Vous pourriez tout aussi bien retracer dans cette vallée, ces cours d'eau enchanteurs, en suivant l'onde au printemps, ou bien en vous laissant porter par la brise en été, ou en accompagnant le brouillard blanc en automne, sur la glace noire en hiver. C'est dans cette calme et verdoyante vallée, la vallée de Tawazenta, que le chanteur vivait. Là-bas, on chantait la chanson d'Hiawatha, on chantait sa magnifique naissance et ses merveilleux exploits, on racontait comment celui-ci avait prié et jeûné, la façon dont il avait vécu, travaillé et souffert, comment il avait enseigné à son peuple à évoluer, comment, grâce à lui, les tribus indiennes pourraient prospérer. Il leur montra à aimer la nature, à aimer le pré ensoleillé, à aimer l'ombre de la forêt, à aimer le vent au travers les branches, l'averse et la tempête de neige, de même que la crue des grands fleuves. Il leur apprit à aimer le vent, traversant leurs palissades de pins, ainsi que le tonnerre dans les montagnes, dont les innombrables échos sont comme des aigles, s'ébattant dans leurs airs. Écoutez ces traditions indiennes, celles de la chanson d'Hiawatha. Elle s'adresse à ceux qui aiment les légendes d'une nation, et qui aiment les ballades d'un peuple, comme des voix provenant d'un lointain passé, nous interpellant à faire une pause, et à écouter, nous parlant d'un ton simple et candide, qu'il soit chanté ou parlé, ces vers restent doux à entendre. Écoutez cette légende indienne, celle de la chanson d'Hiawatha. Elle s'adresse à ceux qui ont les cœurs purs et simples, à ceux qui ont foi en Dieu et en la nature, à ceux qui croient que de toute époque, que chaque cœur humain est humain. De même que dans les instincts les plus primitifs, il y a toujours eu des attentes, des nostalgies, des demandes, à propos de l'incompréhensible, comme si des mains faibles et impuissantes cherchaient à tâtons dans l'obscurité, afin de toucher la main droite de Dieu dans cette noirceur, pour finalement se sentir soulevés et renforcés. Écoutez cette histoire vraie, celle de la chanson d'Hiawatha. Vous, qui parfois, dans vos promenades, parcourez les sentiers verts du pays, enchevêtrés de buissons de baies sauvages, avec leurs grappes de baies cramoisies suspendues. Après avoir franchi une muraille de pierre grise moussue, vous pourriez alors apercevoir ces vers, placés par certains sur des pierres tombales oubliées. Donnez là, pour méditer, et prendre une pause. Vous pourriez alors voir une inscription, à moitié effacée, inspirée par une chanson folklorique, ayant des expressions sans prétention, mais dont chacun de ces vers est rempli d'espoir, ainsi qu'un baume pour un cœur brisé, pathétiquement fait en toute soumission, pour le présent et le futur. Restez et lisez cette inscription primitive, lisez la chanson d'Hiawatha. Chapitre 1er. Le calumet de la paix. Sur les montagnes dans les grandes prairies, dans l'immense carrière du calumet rouge, Jitché Manitou, le Tout-Puissant, lui, le maître de la vie, est descendu, sur les pics rocheux du Grand Canyon, il s'est tenu debout, et a appelé à lui toutes les nations, il a lancé un appel à toutes les tribus. Dans la lumière du matin, un fleuve a jailli sous les empreintes de ses pieds, d'où les eaux en plongeant ont formé des précipices, scintillant comme la comète Ishkuda. Et le grand esprit, façonnant le sol, avec son doigt sur le pré, traça une sinuosité, montrant le chemin au vent, leur disant, allez dans cette direction. De la carrière de la pierre rouge, il cassa un fragment avec sa main, le moulant en une tête de pipe, formée et façonnée de belle façon. Puis, des berges du fleuve, il prit un long roseau comme tuyau pour compléter la pipe. Ayant ses feuilles vertes foncées encore accrochées, il la bourra de pétun et d'écorce de saule, plus précisément de l'écorce de saule rouge. Ensuite, il souffla sur la forêt avoisinante, provoquant ainsi un frottement entre les grandes branches, jusqu'à ce que les flammes s'allument et s'avivent. Et droit debout sur les montagnes, Jitché Manitou, le Tout-Puissant, fuma le calumet de la paix, comme un signe donné aux nations. Et la fumée montait lentement, lentement, à travers l'air tranquille du matin. La première bouffée sortit au début en un seul trait sombre, puis elle se transforma en une vapeur plus bleue, plus dense,
se dépliant par la suite en un nuage blanc-neige, tout comme les sommets des grands arbres de la forêt, s'élevant, grimpant sans cesse, montant sans arrêt, jusqu'à ce qu'elles viennent toucher le sommet du ciel, pour finir par se briser contre ce dernier, celle-ci se déploya à forte distance tout partout autour. Dans la vallée de Tawazenta, dans la vallée du Wyoming, au bosquet du Tuscaloosa, au fin fond des montagnes rocheuses, sur les fleuves, et les grands lacs du nord, toutes les tribus voyaient le signal, elles regardaient l'interminable panache de fumée qui montait, le Pukvana du calumet de la paix. Et les prophètes des nations dirent, regardez, c'est le Pukvana. C'est le signal que fait le calumet de la paix, comme l'écorce de saule qui se replie pour reprendre sa forme. Brandissant une main qui signale, Jitche Manitou, le Tout-Puissant, appela les tribus d'hommes à se rassembler, appelant les guerriers à son conseil. En aval des fleuves, où sont les prairies, les guerriers de toutes les nations arrivent, les Delaware et les Mohawks arrivent, les Choctaws et les Comanches arrivent, les Shoshone et les Pieds Noirs arrivent, les Pawnee et les Omaha arrivent, les Mandan et les Dakota arrivent, les Hurons et les Ojibwés arrivent, tous les guerriers sont attirés en même temps au même endroit, par le signal du calumet de la paix, vers les montagnes de la Grande Prairie, à la grande carrière du calumet rouge, et ils arrivèrent là, sur le pré, avec leurs armes, et leurs attirails de guerre, peints comme des feuilles en automne, peints comme le ciel du matin, s'aveuglant l'un l'autre. La défiance se reflétait sur leurs visages, les inimitiés d'âge, la haine héréditaire, et la soif ancestrale de vengeance, se lisaient dans leur cœur. Jitche Manitou, le Tout-Puissant, le Créateur des nations, les regarda avec compassion, d'un amour paternel et miséricordieux. En effet, il regarda à leur colère et à leurs disputes, comme si celles-ci étaient des querelles d'enfants, comparables à ses yeux à des chicanes, et à des disputes d'enfants. Il étendit sur eux sa main droite, subjuguant leurs natures entêtées, apaisant leur soif et leur fièvre, par l'ombre de sa main droite. Il leur parla d'une voix majestueuse, comme le son des grandes eaux lointaines, tombant dans de profonds abîmes, les avertissant, les grondant, il dit ces sages paroles, « Ô, mes enfants! Mes pauvres enfants! Écoutez mes mots de sagesse, écoutez mon avertissement, des lèvres du grand esprit, du maître de la vie, qui vous a fait. Je vous ai donné des terres, pour chasser, je vous ai donné des ruisseaux, pour pêcher, je vous ai donné l'ours et le bison, je vous ai donné l'orignal et le chevreuil, je vous ai donné le vison et le castor, j'ai rempli à foison les marais de volatiles, j'ai rempli en abondance les fleuves de poissons. Pourquoi alors n'êtes-vous pas encore contents? Pourquoi alors vous chassez-vous les uns les autres? Je suis là de vos querelles, là de vos guerres et de vos carnages, là de vos prières afin de tirer vengeance, là de vos disputes et vos dissensions. Toute votre force est dans votre union, tous vos dangers sont dans la discorde. Soyez donc désormais en paix, et vivez ensemble comme des frères. Je vous enverrai un prophète, un sauveur de nations, qui vous guidera et vous enseignera, qui travaillera et souffrira avec vous. Si vous écoutez ses conseils, vous vous multiplierez et prospérerez. Si mes avertissements passent sans que vous en teniez compte, vous serez dispersés au loin et périrez. Baignez-vous maintenant dans le courant devant vous. Lavez la peinture de guerre de vos visages, lavez les taches de sang de vos doigts, enterrez vos haches de guerre et vos armes, cassez la pierre rouge de cette carrière, façonnez-la et faites-en des calumets de paix, prenez les roseaux qui poussent tout près de vous, parez-les avec vos plumes les plus lumineuses, fumez le calumet ensemble, et désormais vivez comme des frères. Alors les guerriers jetèrent sur le sol, leurs manteaux et leurs chemises en peau de chevreuil, leurs armes et leurs attirails de guerre, bondirent dans le fleuve en courant, lavant les peintures de guerre de leur visage. Le ciel était clair à l'endroit où l'eau s'écoulait, nettoyé par les eaux claires et limpides, sortant des empreintes du maître de la vie descendu sur terre. L'eau s'obscurcit sous eux, souillée et tachée avec des rayures cramoisies, comme si le sang s'y était mélangé. Puis, les guerriers revinrent du fleuve, propres et lavés de toutes leurs peintures de guerre. Sur les berges, ils enterrèrent leurs haches de guerre,
ainsi que toutes leurs armes guerrières. Jitche Manitou, le Tout-Puissant, le Grand Esprit, le Créateur, sourit à ses enfants désarmés. Et en silence, tous les guerriers taillèrent des pierres rouges de la carrière, puis, les polir en forme de calumet de la paix. Ensuite, ils cassèrent de longs roseaux le long du fleuve, les décorant avec leurs plumes les plus flamboyantes. Et chacun repartit chez soi, pendant que le maître de la vie remontait, au travers l'ouverture dans le rideau nuageux, par l'embrasure dans le ciel, il s'évapora à leurs yeux, dans la fumée qui s'enroulait autour de lui, le Pukvana du calumet de la paix. Chapitre 2. Les 4 vents. Gloire à Mudjikivis. Prièrent les guerriers, ainsi que les aînés, quand ils entrèrent en triomphe de retour, avec la ceinture sacrée de Vamepoum, en provenance des régions des grands vents du nord, du royaume de Vabasso, du sol du lapin blanc. Il avait volé la ceinture de Vamepoum, du cou de Michemokwa, le grand ours des montagnes. Lui, la terreur des nations, comme il se reposait étendu et endormi, sur le sommet d'une montagne, tel un rocher avec ses mousses, taché brun et gris avec des mousses. Silencieusement, Mudjikivis monta jusqu'à lui, jusqu'aux ongles rouges du monstre. Il s'approcha jusqu'à y toucher presque, jusqu'en être effrayé, jusqu'à sentir l'haleine chaude provenant de ses narines. Les mains de Mudjikivis étaient chaudes, au moment où il retira la ceinture de Vamepoum de par-dessus ses oreilles rondes, qui n'entendaient pas, par-dessus ses petits yeux, qui ne voyaient pas, par-dessus ses narines et son long nez, puis, par-dessus son mufle aux narines noires, d'où sa lourde respiration réchauffait les mains de Mudjikivis. Alors, il balança en l'air son gourdin, et cria de toutes ses forces son long cri de guerre, frappa le puissant Michemokwa au milieu du front, il le frappa en plein entre les 2 yeux. Après ce lourd coup de massue, l'ours resta ahuri, puis, le grand ours des montagnes se redressa. Mais ses genoux sous lui tremblotaient, il se mit à pleurnicher comme une femme. Étant donné qu'il chancelait et titubait, par en avant, il s'assit sur ses hanches. Et le puissant Mudjikivis, se plaçant témérairement devant lui, se mit à le railler de façon arrogante, lui parla dédaigneusement, le sermonnant, « Écoute-moi bien, l'ours, tu es un lâche. Tu n'es pas un brave, comme tu le prétendais. Sinon tu ne pleurerais pas, ni ne pleurnicherais, comme une femme malheureuse. Ours, tu sais comment nos tribus sont belliqueuses, longtemps nous avons été en guerre les unes contre les autres. Maintenant nous t'avons prouvé que nous sommes les plus forts. Va-t'en, fuis en forêt, va te cacher dans les montagnes. Je t'ai vaincu dans une bataille. Pas un gémissement ne fut proféré. Mais toi, l'ours, tu t'assis ici et tu gémis, tu humilies ta tribu en pleurnichant, comme une misérable Shogodaya, comme fait lâchement une vieille femme. Alors, il souleva encore son casse-tête, et frappa de nouveau Michemokwa au milieu de son front, cassa son crâne, comme on casse de la glace, quand on va pêcher en hiver. Ainsi était mort Michemokwa, lui, le grand ours des montagnes, lui, la terreur des nations. Gloire à Mudjikivis. Les hommes poussèrent en chœur cette exclamation, gloire à Mudjikivis. Désormais, il sera le vent de l'Ouest, et si après, et pour toujours, il aura autorité sur tout le territoire, sur tous les vents du ciel. Tu ne t'appelleras plus Mudjikivis, tu t'appelleras dorénavant Kabeoun, vent de l'Ouest. C'est ainsi que fut choisi Mudjikivis, le père des vents du ciel. Pour lui-même, il garda le vent de l'Ouest, et donna les autres vents à ses enfants. Il donna à Waboun le vent de l'Est, il donna le vent du Sud à Chavondazi, et le vent du Nord, rebelle et cruel, au féroce Kabibonoka. Jeune et beau était Waboun. Il était celui qui était venu le matin, il était celui dont les flèches d'argent chassaient dans l'obscurité aux endroits où sont collines et vallées. Il était celui dont les joues étaient peintes, avec des rayures plus flamboyantes que la couleur cramoisie, et dont la voix réveillait le village, lançant un appel aux cerfs et aux chasseurs. Waboun était tout seul dans le ciel. Quoique les oiseaux chantaient pour lui gaiement, bien que les fleurs sauvages du pré remplissaient pour lui l'air avec leurs odeurs. Quoique les forêts et les fleuves
chantait et acclamait sa venue. Pourtant son cœur était encore triste, parce qu'il était tout seul dans le ciel. Mais un bon matin, regardant dans la plaine, tandis que le village dormait encore, au moment où le brouillard se pose sur le fleuve, comme un fantôme qui se promène à l'aube, il vit une jeune fille marchant, tout seul sur un pré, cueillant des joncs et des fleurs sauvages. Chaque matin, il regardait en direction de la terre, vers un pré sur la plaine, et à chaque fois, la première chose qu'il y voyait là, étaient les yeux bleus qui le regardaient, deux lacs bleus parmi les joncs. Et il aima la jeune fille solitaire, celle-là même dont il attendait pour ainsi dire la venue. Tous les deux étaient solitaires, elle sur la terre, et lui, dans le ciel. Et il la courtisa avec ses caresses, il la courtisa avec son sourire ensoleillé, il la courtisa avec ses mots flatteurs, avec son souffle et son chant, avec ses chuchotements les plus doux à travers les branches, avec sa musique la plus mélodieuse, ses odeurs les plus douces, il l'attira jusqu'à son sein, faisant ployer ses robes cramoisies. Alors, il la changea en étoile, toujours tremblante sur son sein. Et pour toujours dans les cieux, ils ont été vus, marchant ensemble, Waboun Waboun, Hanoun, Waboun et l'étoile du matin. Mais le féroce Kabibonoka avait son habitation, parmi les icebergs, dans les neiges éternelles en dérive, dans le royaume de Vabasso, dans le territoire du lapin blanc. Il était celui dont la main en automne peint tous les arbres avec des couleurs écarlates, tachant de rouge et de jaune les feuilles. Il était celui qui envoyait les flocons de neige, sifflant, sifflotant au travers la forêt, gelant les étangs, les lacs, les fleuves, conduisant l'huard et la mouette vers le sud, reconduisant le cormoran et le courlis du nord dans leur nid sur les bords de la mer, dans les royaumes de Chavon d'Asie. Il arriva une bonne fois que le féroce Kabibonoka, étant dans ses airs de neige en dérive, dans son antre parmi les icebergs, sa chevelure saupoudrée de neige, ruisselait derrière lui, comme un fleuve noir en hiver, comme il hurlait, et se dépêchait vers le sud, sur des lacs gelés, et dans les broussailles. Là, parmi les roseaux et joncs se trouvait Shinegébis, le lanceur de Nigog, harpon, traînant des lignes de poissons derrière lui, sur les landes gelées, malgré tout se déplaçant parmi les broussailles, quoique sa tribu soit disparue depuis longtemps vers le sol de Chavon d'Asie. Le féroce Kabibonoka vint en criant, « Qui est assez brave pour me défier? Qui ose venir sur mes territoires? Quand le Vava a disparu, quand l'oie sauvage est parti pour le sud, et que le héron, le chuchuga, est depuis longtemps parti pour le sud, j'irai dans son wigwam, j'attiserai son feu qui couvra. » Et à la nuit tombée Kabibonoka vint à son habitation en gémissant et en se lamentant, y amassa de la neige tout autour, hurla dans le reflux de la fumée, ébranla les poteaux de la tente dans sa fureur, secoua la peau servant de porte. Shinegébis, le lanceur de Nigog, ne craignit point, Shinegébis, le lanceur de Nigog, ne s'en faisait point. Il n'avait que 4 grands rondins comme bois de chauffage, une pour chaque lune de l'hiver, et il se nourrissait de poissons. Il était assis là, au chaud, auprès de son brûlant foyer, et il était gai, mangeant, riant, chantant, « Oh, Kabibonoka, viens donc me voir, même si tu es mon ennemi mortel. » Alors, Kabibonoka entra, et quoique Shinegébis, le lanceur de Nigog, ressentit sa présence par sa froideur, ressentit son haleine glaciale sur lui. Cependant, il ne cessa point son chant, de même, il ne se départit point de son rire, retournant seulement un tout petit peu le rondin, juste assez pour rendre le feu un peu plus scintillant, faisant envoler avec les étincelles un flot de fumée. Alors, il se retrouva face à face avec Kabibonoka, ayant de la neige saupoudrée dans ses tresses. En un instant, il sua à grosses gouttes, faisant crépiter les cendres, dégoulinant le long de l'avant-toit de l'habitation, comme les branches tombantes d'un conifère, dégoûtant de neige fondante au printemps, faisant des trous dans la neige dans leur chute. Jusqu'au dernier moment, il attendit, puis il se leva, il ne pouvait plus supporter, ni la chaleur ni son rire, il ne pouvait supporter non plus son chant gai. Alors, il courut littéralement par la porte de la tente, se campa sur la croûte enneigée qu'il venait de durcir,
se campa sur les lacs et les rivières, faisant tomber la neige sur eux de plus en plus densément, rendant la glace sous eux de plus en plus épaisse, défiant Shingebis, le lanceur de Nigog, à venir l'affronter, et à lutter contre lui, à s'avancer pour venir lutter nu, sur la plaine et la brousse gelée. Shingebis, le lanceur de Nigog, s'avança, il lutta toute la nuit avec le vent du nord, luttant nu sur la plaine avec le féroce Kabibonoka, jusqu'à ce que l'expiration de son haleine fût de plus en plus faible, jusqu'à ce que son étreinte gelée fût de plus en plus affaiblie, jusqu'à ce qu'il chancelât et tituba sur ses arrières. Finalement, Kabibonoka fut obligé de battre en retraite. Ayant été mis en déroute et vaincu, il se retira au royaume de Vabasso, sur le territoire du Lapin Blanc, mais, il continuait à entendre son rire en cascade, il entendait Shingebis, le lanceur de Nigog, qui chantait « Oh, Kabibonoka, viens donc me voir, même si tu es mon ennemi mortel. » Chavondazi, aigre et paresseux, il habite loin au sud, dans un endroit ensoleillé, il s'était assoupi, dans le pays où l'été ne se termine jamais. Il est celui qui nous envoie les oiseaux dans les boisés, nous envoie le rouge-gorge, l'opichi, nous envoie le jet bleu, l'ovessa, nous envoie le chaf-chave, nous envoie l'hirondelle, nous envoie l'oie sauvage, le vava, au nord, nous envoie les melons et le tabac, ainsi que les grappes de raisin violacées. La fumée montait de sa pipe, remplissant le ciel de brume et de vapeur, remplissant l'air d'une douceur de rêve. Il donnait un regard étincelant à l'eau, il adoucissait à son toucher les collines rugueuses, il amenait le chaud été indien au territoire mélancolique du nord, au moment de la lugubre lune des mocassins de neige. Chavondazi était amorphe, négligent. Dans sa vie, il avait une ombre, dans son cœur, il avait un chagrin. Une fois, comme il se promenait très loin au nord, au fin fond d'une prairie, il vit une jeune fille qui s'y trouvait, il vit une jeune fille svelte et grande, là, toute seule sur une prairie. Tous ses vêtements étaient colorés du plus lumineux des verts, et sa chevelure était de la couleur du soleil. Jour après jour, il la regardait, jour après jour, il soupirait avec passion, jour après jour, le cœur de la jeune fille entrait en lui. Il brûlait d'amour et d'impatience pour la jeune fille aux tresses jaunes. Mais il était trop gras et trop paresseux pour se remuer, et la courtiser. Oui, trop indolent et trop fainéant, pour la pourchasser et la séduire. Il la regardait tout simplement, mais si seulement, il s'était assis, et avait soupiré avec passion pour la jeune fille de la prairie. Jusqu'à ce qu'un matin, regardant au nord, il vit ses tresses jaunes changer et recouvertes de blancheur, comme recouvertes de flocons de neige les plus blancs. Ah, vous, mon frère le vent du Grand Nord, du royaume de Vabasso, du sol du Lapin Blanc. Vous m'avez volé ma bien-aimée, vous avez posé votre main sur elle, vous avez courtisé, et séduit ma jeune fille, avec vos histoires de vent du Grand Nord. C'est pourquoi le malheureux Chavondazi expira dans l'air son chagrin. Et le vent du sud erra avec ses chauds soupirs de passion. Dans les grandes prairies, Chavondazi chargea l'air de ses soupirs, jusqu'à ce que l'air semblât plein de flocons de neige, jusqu'à ce que l'herbe soit écrasée dans la prairie, et la jeune fille avec sa chevelure, comme un soleil disparut de sa vue pour toujours. En effet, jamais plus Chavondazi ne la revit, jamais il ne revit la jeune fille avec les tresses jaunes. Pauvre Chavondazi, le dupe, ce n'était aucunement une femme que vous regardiez, ce n'était aucunement une jeune fille pour qui vous soupiriez, c'était les pissenlits de la prairie que durant tout l'été de rêve, vous avez regardé avec une telle impatience, pour lesquels vous aviez soupiré avec tant de passion, et que vous avez soufflé sans cesse, au loin, c'est pour cela que vous avez soufflé dans l'air votre plainte. Ah, Chavondazi, le dupe, ainsi donc les fils de Mudjikivis se départageaient les quatre vents. Ils avaient leur place dans les cieux, aux quatre coins des cieux. Le puissant Mudjikivis se garda pour lui seul le vent d'ouest. Chapitre 3. L'enfance d'Hiawatha. Cela s'était passé à la nuit tombante, un de ces jours qui est maintenant oublié, il y a de cela d'innombrables années.
C'était un soir de pleine lune, lorsque Nokomis avait dégringolé. En effet, la belle Nokomis était tombée. Elle était une épouse, mais pas encore une mère. Elle était très habile dans les sports de femme. Toutefois, elle fut mise en déséquilibre, lorsque cueillant une grappe de raisin sur la vigne, sa rivale l'avait poussée, pleine de jalousie et de haine, coupant la tige feuillue en deux, coupant dans le tronc tordu de la vigne, et à cause de cela Nokomis était tombée. Elle était tout apeurée, descendant en même temps que le crépuscule, sur le pré de Muscodet, sur la prairie remplie de fleurs. Voyez, un astre tombe, disaient les gens. Du ciel, une étoile tombe. Là, parmi les fougères et les mousses, là, parmi les muguets de la prairie, sur le pré de Muscodet, dans le clair de lune, et la nuit étoilée, la bonne Nokomis donna naissance à une fille. Et elle l'appela du nom de Venona, parce que c'était la première-née de ses filles. Et ainsi la fille de Nokomis grandit, comme les lys de la prairie, grandit comme une belle jeune fille svelte et grande, ayant la beauté du clair de lune, ayant la beauté d'une nuit étoilée. Nokomis l'avertissait souvent, disant et répétant maintes fois, « Oh, méfie-toi de Mudjikivis, du vent d'ouest, Mudjikivis. N'écoute pas ce qu'il te dit. Ne t'étends pas à terre sur le pré, ne te couche pas parmi les lys, autrement le vent d'ouest viendra et te nuira. » Mais elle ne se méfia pas de l'avertissement, ne tint pas compte de ses paroles de sagesse, et le vent d'ouest vint un de ces soirs, marchant à pas feutrés dans la prairie, chuchotant aux feuilles et aux fleurs, couchant à terre les fleurs et les herbes, il trouva la belle Venona, étendue là, parmi les lys, il la courtisa avec ses douces paroles, il la courtisa avec ses tendres caresses, jusqu'à ce qu'elle porte un fils de lui, elle eut un fils d'amour et de chagrin. Ainsi était né notre cher Yawata, ainsi était né ce merveilleux enfant. Mais la fille de Nokomis, la tendre mère d'Yawata, se languissait à mort d'être abandonnée par le vent d'ouest, trompeur et infidèle, par l'insensible Mudjikivis. Interminablement, la malheureuse Nokomis gémissait et pleurait bruyamment pour sa fille. « Oh, je préférerais être morte !» murmurait-elle. « Oh, je préférerais être morte, et me retrouver avec le grand esprit. Plus aucun travail, et plus aucun pleur, Vaonovine, Vaonovine. » Nokomis demeurait dans un wigwam, sur les rivages du Jitchegumi, sur le littoral des Grands Lacs. Nokomis, la fille de la lune. L'obscurité s'élevait derrière elle en forêt, laissant voir de lugubres pins à la noirceur, de même que des sapins qui s'élevaient de forme conique. Plus lumineuse que l'eau, plus radieuse et plus claire que l'eau, plus rayonnante que les Grands Lacs. Là la vieille ridée Nokomis soignait le petit Yawata, le berçant dans son berceau indien, emmailloté douillettement dans la mousse et la paille, attaché de façon sécuritaire, avec des lanières de peau de caribou. Elle poussa un gémissement inquiet en disant « Tais-toi. L'ours poilu va t'entendre. » Puis elle l'apaisa, en lui chantant cette berceuse, « Et oui, vraiment, c'est mon petit hibou. Qui illumine ce wigwam? Qui illumine ce wigwam avec ses grands yeux? Et oui, vraiment, c'est mon petit hibou. » Nokomis lui enseigna beaucoup de choses, à propos des astres qui brillent dans le ciel. Lui montra la comète, Ishkuda, Ishkuda, avec ses tresses étincelantes. Elle lui montra la danse des morts, des esprits, les guerriers avec leurs panaches, et leur hache de guerre, flamboyant au loin jusqu'au nord dans les nuits glaciales d'hiver. Montrant sa large route blanche dans le ciel, sentier des fantômes, des ombres, courant tout droit à travers les cieux, peuplé de fantômes et d'ombres. Durant les soirées estivales, le petit Yawata s'asseyait au pied de la porte. Écoutant le clapotement des eaux, écoutant le chuchotement des pins, produisant des sons musicaux, les pins lui disaient ces merveilleux mots. Mine, Vava. L'eau lui disait, Mudvaoshka. Il voyait la mouche à feu, Vavatesi, voltant au crépuscule de fin de soirée, avec l'étincelle de sa bougie, allumant les buissons et les boisés, et il chanta la berceuse des enfants, il chanta la chanson que Nokomis lui avait enseignée,
Petite luciole, va-va-t'en-y. Petit insecte volant d'un blanc lumineux. Petite créature dansante. Mouche à feu, éclaire-moi de ta petite bougie, durant que je me repose sur mon lit, et que je ferme mes paupières assoupies. Il voyait la pleine lune agir sur la marée, roulant la vague, faisant un bruit de cascade. Il voyait les ombres faire des taches sur lui. Il chuchotait, « Nokomis, c'est quoi ça ?» Et la bonne Nokomis répondait, « Il était une fois un guerrier très fâché, qui saisit sa grand-mère, et la jeta très haut dans le ciel à minuit. Il la jeta tout droit sur la lune. C'est son corps que tu vois là-bas. Regarde l'arc-en-ciel dans le ciel du côté de l'est. C'est l'arc-en-ciel. » Il chuchotait, « Nokomis, c'est quoi ça ?» Et la bonne Nokomis répondait, « C'est le ciel de fleurs que tu vois là-bas. Toutes les fleurs sauvages de la forêt, tous les lys de la prairie, quand sur la terre, elles se fanent et dépérissent, au même moment, elles fleurissent à nouveau dans ce ciel au-dessus de nous. » Quand il entendait les hiboux à minuit, leur ululement, leur rire dans la forêt, il pleurait tout effrayé en disant, « C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est que cela ?» disait-il à Nokomis. Et Nokomis lui répondait, « C'est le hibou et sa femelle, qui font cela, parlant dans leur propre langage, se parlant, se réprimandant l'un et l'autre. » Alors le petit Hiawatha apprit le langage de chaque oiseau, il apprit leur nom et tous leurs secrets, comment ils bâtissaient leur nid en été, où ils se cachaient en hiver. Parlant avec eux, à chaque fois qu'il les rencontrait, les appelant les volatiles d'Hiawatha. Il apprit le langage de toutes les bêtes, il apprit leur nom et tous leurs secrets, comment les castors bâtissaient leur hutte, où les écureuils cachaient leurs glands, comment le caribou courait si promptement, pourquoi le lapin était si timide, parlant avec eux, à chaque fois qu'il les rencontrait, les appelant les frères d'Hiawatha. Alors, Yagou, le grand vantard, lui, le merveilleux conteur d'histoire, lui, le voyageur, et le beau parleur, lui, l'ami de la vieille Nokomis, fabriqua un arc pour Hiawatha. Il le fit à partir d'une branche, à moitié calcinée, il fit les flèches avec les branches d'un chêne, il mit un silex au bout, pour donner une inclinaison, et des plumes à l'autre extrémité, afin de faire planer les flèches, il fit la corde avec une lanière de cuir de chevreuil. Alors, il dit à Hiawatha, « Va en forêt, mon fils, où le cerf-roux se promène en bande, tue pour nous un célèbre chevreuil, tue pour nous un chevreuil avec un panache. » Alors, Hiawatha s'avança tout droit en forêt, marchant tout seul, fièrement, avec son arc et ses flèches. Tandis que les oiseaux chantaient autour de lui, « Ne tire pas sur nous, Hiawatha !» Lopichi, le rouge-gorge, chantait, Lovessa, le jet bleu, chantait, « Ne tire pas sur nous, Hiawatha !» Du haut d'un chêne, juste à côté de lui, bondit l'écureuil, Adjidomo, sautant d'une branche à une autre, s'esclaffant, et bavardant en haut du chêne, riant, et disant entre deux rires, « Ne tire pas sur moi, Hiawatha !» Et le lapin sortit de son sentier, bondissant sur le côté, et à l'écart assis droit sur ses hanches, à moitié craintif, et à moitié enjoué, dit au petit chasseur, « Ne me tire pas, Hiawatha !» Mais lui, il ne s'en méfiait pas, ni les entendait, toutes ses pensées étaient pour le chevreuil. Ses yeux étaient fixés sur ses pistes, conduisant, et descendant au fleuve, au gué en face du fleuve, et il marcha, comme dans un sommeil. Caché dans les buissons, il attendit jusqu'à ce que le cerf vînt, jusqu'à ce qu'il voie deux bois de cervidés se soulever, jusqu'à ce qu'il voie deux yeux le regarder à partir du fourré, jusqu'à ce qu'il voie deux narines renifler dans le sens du vent, et un cerf vint au bas du sentier, tacheté d'ombre et de lumière produit par le feuillage. Et son cœur palpitait, il tremblait comme les feuilles au-dessus de lui. Au moment où le cerf arriva au bas du sentier, il palpita comme les feuilles du bouleau. Alors, Hiawatha souleva un genou, et le visa d'une flèche. Prenant soin qu'aucune brindille ne soit déplacée dans son mouvement, faisant attention qu'aucune feuille ne soit remuée, ni ne fasse de bruit, mais le circonspect chevreuil avait commencé à bondir de tous ses sabots en l'air,
Écoutant tant soit les pieds levés en l'air, il bondit comme s'il allait à la rencontre de la flèche. Ah! Quel chant funèbre! La flèche fut fatale, comme une guêpe bourdonnant qui l'eût piqué. Étendu mort, il reposait là, dans la forêt, au gué en face du fleuve. Son cœur fébrile ne battait plus, mais le cœur d'Hiawatha vibra, pleura et s'exulta, quand il pensa au cerf-roux qui ne serait plus jamais de retour. Et Yagou et Nokomis souhaitèrent sa venue avec des applaudissements. Nokomis fit un manteau pour Hiawatha, à partir du cuir du cerf-roux. Nokomis fit un banquet en son honneur, avec la chair du cerf-roux. Tout le village vint et festoya, tous les convives complimentèrent Hiawatha, le nomme en cœur fort, Sohanje, Taha. Le nomme en cœur de Huar, Mangotesi. Chapitre 4. Hiawatha et Mudjikivis. Notre cher Hiawatha était grand à présent, il était sorti de l'enfance, pour entrer dans l'âge adulte. Il était un très habile chasseur, apprenant en tout point la coutume des hommes mûrs, il était adroit dans tous les passe-temps, et les sports de jeunes, dans tous les travaux, et dans les arts pour garçons. Hiawatha était un rapide coureur. Il pouvait tirer une flèche en avant de lui, et s'élançait dans la même direction, avec une telle vitesse, que la flèche tombait derrière lui. Hiawatha avait aussi le bras très fort. Il pouvait tirer 10 flèches d'affilée dans les airs, en tirant avec tellement de force et de rapidité, que la 10e flèche fut partie de la corde de l'arc, avant que la première ne soit tombée. Il avait des mitaines, Minejekavoun, ses moufles magiques étaient en peau de chevreuil. Quand il les portait sur ses mains, il pouvait frapper les roches, et les mettre en pièces, il pouvait même les mettre en poudre. Il avait aussi des mocassins enchantés, des mocassins magiques fabriqués en cuir de chevreuil. Quand il les liait autour de ses chevilles, lorsqu'il les attachait à ses pieds, il parcourait 1 mille en une enjambée. Il questionna beaucoup la vieille Nokomis, à propos de son père Mudjikivis. Il apprit d'elle le fatal secret, à propos de la tromperie de son père, de la beauté de sa mère, et son cœur devint brûlant en lui, son cœur était comme un charbon ardent. Alors, il dit à la vieille Nokomis, « J'irai voir Mudjikivis, pour voir comment mon père se débrouille, aux embrasures du vent d'ouest, au portail du coucher du soleil. » Hiawatha partit donc de son habitation, il s'habilla pour le voyage, s'arma pour la chasse. S'habillant avec sa chemise et ses jambières en cuir de chevreuil, richement ornées avec des plumes d'oie et des vampoums. Sur sa tête, sa coiffure de chef indien, en plumes d'aigle, sa ceinture de vampoum autour de sa taille, dans sa main, son arc en bois brûlé, avec une lanière en peau de caribou comme corde. Dans son carquois des flèches de chêne, chacune pourvue d'un silex à une extrémité, afin de leur donner une inclinaison, et des plumes à l'autre extrémité pour les faire planer. Il apporta avec lui ses moufles, Minejekavoun, et ses mocassins enchantés. La vieille Nokomis l'avertit en disant, « Ne va pas là-bas, ô Hiawatha, au royaume du vent d'ouest, au royaume de Mudjikivis, autrement, il te fera du tort avec sa magie, autrement, il te tuera avec sa ruse. » Mais l'intrépide Hiawatha ne fit pas attention à l'avertissement de la vieille femme. Il s'avança en forêt, il parcourait une distance d'1 mille à chaque enjambée. Le ciel semblait terne au-dessus de lui, la terre semblait affreuse en dessous de lui, remplie de fumée, et de chaudes vapeurs, l'air, chaud et humide, l'entourait, comme lorsque des boisés et des prairies sont en feu. Son cœur était brûlant dedans de lui, son cœur était comme un charbon ardent. Il voyageait vers l'ouest, plein ouest, délaissant la bande de chevreuils derrière lui, délaissant le cerf et le bison. Croisant le cours d'eau l'Esconaba, ensuite franchissant le puissant Mississippi, dépassant les montagnes des prairies, franchissant le sol des crocs et des renards, doublant les habitations des pieds noirs, pour enfin arriver jusqu'aux montagnes rocheuses, au royaume du vent d'ouest, où sur les sommets venteux, est assis le vieux Mudjikivis, le souverain des vents du ciel. Hiawatha était plein de respect à l'aspect de son père.
L'air environnant autour de lui soufflait en rafales, balançant ses tresses ruisselantes, luisantes comme si la neige s'était amassée dans ses tresses, étincelante comme Ishkuda, la comète, comme une étoile filante. Mudjikivis était comblé de joie lorsqu'il regarda Yawata. Il revit sa jeunesse se dérouler en face d'Yawata. Il revit la beauté de Venona, s'élevant de sa tombe en face de lui. Il lui dit, « Bienvenue Yawata, au royaume du vent d'ouest. Il y a longtemps que je t'attendais, la jeunesse est exquise, tandis que la vieillesse amène la solitude, la jeunesse est ardente, mais la vieillesse mène aux cheveux gris. Tu me ramènes les jours envolés, tu me ramènes la passion de ma jeunesse, et la belle Venona. » Pendant plusieurs jours, ils parlèrent ensemble, se questionnant, s'écoutant, s'entendant, se répondant mutuellement. Le puissant Mudjikivis parlait beaucoup, se vantant de ses anciennes prouesses, de ses aventures périlleuses, de son courage indomptable, de son corps invulnérable. Yawata était patiemment assis, écoutant les fanfaronnades de son père. Il était assis souriant et écoutait, sans aucune intimidation ni menace, aucun mot ni regard ne le trahissait, mais son cœur était brûlant dedans de lui, son cœur était comme un charbon ardent. Alors, il dit, « Oh, Mudjikivis, n'y a-t-il rien qui ne puisse te nuire? N'y a-t-il rien qui puisse t'effrayer ?» Et le puissant Mudjikivis, grandiose et gracieux dans sa fanfaronnade, répondit, en disant, « Il n'y a rien, rien excepté le rocher noir là-bas, rien sauf le fatal Vavbik. » Et il regarda Yawata avec un regard maître de soi et sans arrogance, avec une contenance paternelle, regardant avec fierté sur la beauté de son gracieux et magnifique visage, lui disant, « Oh, mon cher Yawata, n'y a-t-il rien qui ne puisse te nuire? N'y a-t-il rien qui puisse t'effrayer ?» Mais le prudent Yawata hésita un instant, comme s'il était incertain, prenant son temps, comme s'il réfléchissait, et répondit alors, « Il n'y a rien, rien excepté le grand jonc des marais là-bas, rien sauf le grand Apukva. » Et alors que Mudjikivis montait, il étira sa main, pour renverser le jonc des marais. Yawata cria des fois, il criait affolé, « Kago, Kago, ne le touche pas. »« Ah, Kavin, » dit Mudjikivis, « d'accord, je ne le toucherai pas. » Alors, ils parlèrent à d'autres propos. Au sujet du premier des frères d'Yawata, le premier de ceux-ci, le vent d'Est, Vaboun, puis celui du Sud, Chavondazi, du Nord, Kabibonoka. Ensuite de la mère d'Yawata, la belle Venona, de sa naissance sur le pré, à propos de sa mort, étant devenue aussi vieille que Nokomis. Mais, au rappel de ses souvenirs et de leur narration, il cria, « Oh, Mudjikivis, c'est vous qui avez tué Venona, pris sa jeunesse et sa beauté, en cassant les lys de la prairie, vous l'avez piétinée sous vos pas. Le confessez-vous, le confessez-vous ?» Et le puissant Mudjikivis lança ses tresses dans le vent. Anxieux, il prosterna sa tête blanchie, il approuva en s'inclinant silencieusement. Alors, Yawata commença, et avec le regard menaçant, il commença à gesticuler, posa sa main sur le rocher noir, la posa sur le fatal Vavbik, avec ses moufles, Mingekavoun, il mit le pic en 1000 pièces, le frappant et l'écrasant en fragments, puis, il les lança férocement en direction de son père, le coupable Mudjikivis. Son cœur était devenu brûlant dedans de lui, son cœur était comme un charbon ardent. Mais le souverain du vent d'ouest souffla les fragments derrière lui, avec la respiration de ses narines, avec la tempête de sa colère, soufflant contre son agresseur. Il saisit le jonc des marais, le Apukva, le traîna avec ses racines et ses fibres, des rebords des prairies, de son suintement le géant jonc des marais. Yawata rit haut et fort. Alors commença le combat mortel, main contre main, au travers les montagnes. De son nid, l'aigle s'écria, c'est la grande guerre de l'aigle, le queneux. Campé sur les pics autour d'eux, il battait des ailes en roulade au-dessus d'eux. Comme un grand arbre se faisant cingler dans la tempête, le géant jonc des marais, le fatal Vavbik, pencha, puis tomba, s'écrasant sous ses énormes et lourdes masses.
jusqu'à secouer avec tumulte la terre, et ce fut la confusion dans la bataille, et l'air était plein de cris, et le tonnerre résonnait dans les montagnes, répondant en écho, Bem Vava. Mudjikivis retraita, courant à l'ouest où sont les montagnes, trébuchant à l'ouest au bas des montagnes, il recula en luttant durant 3 jours entiers, poursuivi sans arrêt par Yawata, aux embrasures du vent d'ouest, au portail du coucher du soleil, à la frontière la plus éloignée de la terre, où dans les espaces vides, sombre le soleil, comme un flamand atterrissant dans son nid à la mi-obscurité, dans les marais mélancoliques. Retiens-toi, cria Mudjikivis, retiens-toi, Yawata, mon fils, il est impossible de me tuer, tu ne peux pas tuer ce qui est immortel. Je t'ai mis à l'épreuve, mais c'était dans le but de te connaître, et d'éprouver ton courage. Reçois maintenant le prix de ton courage. Retourne à ton habitation et à ton peuple, vis parmi eux, travaille parmi eux, nettoie la terre de tout ce qui pourrait la souiller, éclaircis les fonds marins et les fleuves pour la pêche, tue tous les monstres et les sorciers, tous les vinodigots, les géants, tous les serpents, les kénabiques, comme j'ai tué le Michemokwa, tue le grand ours des montagnes. Et à ta dernière minute, quand la mort sera près de toi, quand les affreux yeux de Poguk étincellera sur toi, dans l'obscurité, je partagerai alors mon royaume avec toi. Dès lors, tu seras le souverain du vent du nord-ouest, Kivedin, de l'habitation de Kivedin. Ainsi s'était déroulée la célèbre bataille, dans les jours affreux du Chacha. Il était parti, depuis longtemps, vers le royaume du vent d'ouest. On voit encore les traces du chasseur, clairsemées au loin vers les collines et les vallées. Regardez le géant jonc des marais, qui poussait près des étangs et des cours d'eau. Regardez les masses du Varbic étalées encore, dans chaque vallée. Yawata était maintenant sur le retour. Le paysage environnant était merveilleux, l'air au-dessus de lui était agréable, l'amertume due à sa colère l'avait complètement abandonné. Tandis que toute pensée de vengeance avait quitté son cerveau, la fièvre brûlante avait quitté son cœur. Il relâchait dans sa course seulement, lorsqu'il avait atteint son allure, ou rien que pour prendre une pause ou une halte, il hésita à aller marchander des têtes de flèches à l'ancien fabricant de flèches, sur le territoire des Dakota. Où sont les chutes de la Minéa, étincelantes et luisantes parmi les chênes, brillantes et bondissantes dans la vallée. C'est là qu'habitait l'ancien fabricant de flèches. Il fabriquait des têtes de flèches en grès, d'autres en calcédone, de même que des têtes de flèches en silex, et d'autres en jaspe, lisses et aiguisées sur les rebords, dures et polies, enviables et coûteuses. Sa fille aux yeux foncés demeurait avec lui, rétive comme la Minéa, ayant des humeurs d'ombre et de soleil. Les yeux, souriants et fronçants, se succédaient, le pied alerte comme la rivière, ses tresses sont fluides comme l'onde, et son rire, tellement musical, son nom fut inspiré par la rivière, il la nomma Gai Cascade, Minéa, la Gai Cascade. Était-ce donc pour les têtes de flèches, les têtes de flèches en calcédone, les têtes de flèches en silex et en jaspe, que notre cher Yawata s'était arrêté sur le territoire des Dakota? N'était-ce pas pour voir la jeune fille, voir le visage de Gai Cascade, et puis en derrière le rideau, il entendit le froissement de ses vêtements, il la vit émerger de derrière le rideau. Quand on voyait Minéa, scintillante, regardant au travers les branches, quand on entendait Gai Cascade, de derrière son écran de branches, qui pourrait dire quelles pensées et visions remplissaient les brûlants cerveaux des jeunes hommes? Qui pourrait dire quels beaux rêves remplissaient le cœur d'Yawata? Quand il atteignit sa tente au coucher du soleil, il dit tout à la vieille Nokomis, il lui relata sa rencontre avec son père, il lui raconta son combat avec Mudjikivis. Mais il ne dit pas un mot au sujet des flèches, ni un mot au sujet de Gai Cascade. Chapitre 5. Le jeune Yawata. Vous allez entendre comment Yawata priait et jeûnait en forêt, non pour obtenir une plus grande habileté à la chasse, ni non plus pour devenir un plus grand pêcheur, ni pour acquérir des triomphes dans des batailles, ni non plus pour avoir un renom parmi les guerriers, mais pour le bien de son peuple,
pour le bienfait des nations. Il fut le premier à bâtir une tente pour le jeûne. Il bâtit son wigwam dans la forêt, sur la côte ensoleillée des Grands Lacs. À l'époque du joyeux et agréable printemps, il le bâtit durant la lune des bourgeons. Il jeûna pendant 7 jours et 7 nuits, ce qui l'amena à faire de nombreux rêves, et à avoir plusieurs visions. Durant le premier jour de son jeûne, il erra parmi les bois effeuillus. Regardant le bond du chevreuil, s'élançant à partir du fourré, apercevant le lièvre dans son terrier, tambouriner, entendant le faisan, Béna, écoutant l'écureuil, Adjidomo, faisant cliqueter ses amas de glands, voyant le pigeon, l'homme imi, bâtissant son nid parmi les pins, et il aperçut des volées d'oies sauvages, Vava, s'envoler vers les grands champs au nord, vrombissant, gémissant loin au-dessus de lui. Il cria, découragé, maître de la vie. Est-ce que nos vies doivent dépendre de toutes ces choses? Durant le jour suivant de son jeûne, il erra sur les rives du fleuve, voyant le riz sauvage, Manomoni, parmi le pré, le muscodet, examinant le bleuet, Minaga, et la fraise, Odamin, et la baie sauvage, Chabomin, et le raisin, le bémagu, emportant avec lui des branches de lilas, embaumant tout l'air ambiant avec leur parfum. Il cria découragé, maître de la vie. Est-ce que nos vies doivent dépendre de toutes ces choses? Au 3e jour de son jeûne, il s'assit sur les berges du lac, et le considéra, au travers l'onde encore transparente. Il vit l'esturgeon, Nama, bondissant, éparpillant des gouttes comme des perles de vampum. Il vit la perche jaune, le sava, comme un rayon de soleil dans l'eau. Il regarda le brochet, le masquenosa, et les harengs, Okaavis, et le chavgachi, l'écrevisse. Il cria découragé, maître de la vie. Est-ce que nos vies doivent dépendre de toutes ces choses? Pendant le 4e jour de son jeûne, épuisé, il se reposa dans sa loge. De son lit de branchages et de feuilles, il regarda au travers ses paupières entr'ouvertes, remplies de visions et de rêves nébuleux, au sujet du vertigineux paysage aquatique, à propos de la réflexion de la lumière sur l'eau, sur la splendeur du coucher du soleil. Et il vit une jeunesse s'approcher, vêtue dans des vêtements verts et jaunes, venant au crépuscule violacé, au cours d'un splendide coucher de soleil. Pourvu d'un panache de plumes vertes, retombant sur son front, sa chevelure était douce et dorée. Il resta longtemps dans l'embrasure de la porte. Il regardait Yawata, il le regardait avec pitié et compassion, tant à cause de ses traits tirés que de sa mauvaise forme physique, et, dans des accents, comme lorsque soupire le vent du sud dans les sommets des arbres, « Oh mon cher Yawata !» dit-il, « toutes vos prières ont été entendues dans le ciel, parce que vous ne priez pas comme les autres. Non pour obtenir une plus grande habileté à la chasse, ni non plus pour devenir un plus grand pêcheur, ni pour acquérir des triomphes dans des batailles, ni non plus pour avoir un renom parmi les guerriers, mais pour le bien de ton peuple, pour le bienfait des nations. Je suis l'envoyé du maître de la vie, ami de l'homme, mon nom est Mondamin, je suis venu pour vous avertir et vous instruire, comment par l'effort et le travail, tu obtiendras tout ce pour quoi tu as prié. Lève-toi de ton lit de branchage, lève-toi, ô jeunesse, et bats-toi avec moi. Yawata était affaibli par la faim, le tout commença au crépuscule, il est sorti d'abord de son lit de branchage, puis de son wigwam, pour venir lutter contre Mondamin, jusqu'à tard, au coucher du soleil. À son contact, il ressentit un nouveau courage, qu'il sentit vibrer dans son cerveau et dans son intérieur, il ressentit une nouvelle vie, une nouvelle espérance, et une nouvelle vigueur parcourir chacun de ses muscles, et chacune de ses fibres. Ainsi donc, ils luttèrent là ensemble, dans la gloire du coucher du soleil, et plus ils luttaient, plus ils devaient fournir des efforts, et plus Yawata se renforçait. Jusqu'à ce que l'obscurité tombe sur eux, et le héron, le chuchuga, niché parmi les pins, se lamenta, il s'écria douloureusement de faim. Mondamin dit alors, c'est assez, souriant à Yawata, mais demain, quand le soleil luira, je reviendrai pour t'essayer.